Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Modron TV channel subscribe, like, share, follow. Rohingya Media Group or member, assalamu alaikum warahmatullah. Murubbi ókkol bála asó, aca gorí, bála asó, dua gorí. Házir añárar mastor Seyid Muhammod bái, beci beci cúkuriya, onekkán hotá hoiye, yián maze asé. Añí ezafa onor hotár juwab dibálla buli añí onor kiyólla así de. One zin torjuma goró, in de asé añára beca beci dilor sáñte fúni, ar moddúlla oinno oinno bái indiyó onor torjumare fúne de. Mottú zoddur hóbor asé. Onottú honó tension lowa no foribó, onore honikka kessú no hoibó. One zetúnor maze foroz óibo, yá zendilla torjuma goró, torjuma gorát táibar legi zendilla Allar waste honikkare, honikkattú annai loibálla no, honikkar loi fitina fasad goríbálla no, koumor bura hálot solat dibar maze koumore de asé, duniyai ki gorer, zalem ókkole ki gorer, nizor koumor murubbi ókkole ki gorer, in hóbor hóbor de asé, oinno oinno zubanot lamai de in. Koumore de asé torjuma gorí de, yiánor maze Allah subhanahu wa taala onore beinteha ajor dibo. One sóbor nita ham gorí. Ar onore honikka attack goríbo falla, honikka golot goríbo falla, honikka kessú hoibo falla, yián bilkul onor dilor maze no ainno, endilla tension yián onor bilkul no loiyo. Incállah, biiznillah, one kúla dilor sáñte, kúla niyotor sáñte, yá zendilla hédmot gorór, koumi hédmot, in hár ekzonor nosib no yián. Allaye onore nosib goijjé de zinis yián hár ekzonore aró ki alhamdulillah nai, bout beci alhamdulillah asé. Lekin Allah subhanahu wa taala hédmot yián bútore zoriya no ólo. Onor zoriya lodde tolla, one de asé niyotore saf gorí, incállah, biiznillah, ziyán goró, legi Allar waste goríba, koumolla buli, koumor millotolla buli, koumor faidolla buli. Yiánor maze Allaye beinteha ajor dibo, one honekkán tension no loiyo, one torjuma gorí de yiánor maze añára 100 motto welcome, 100 motto welcome. Clear gorí koume buzí fare fán. Táke age zaiyóre de asé, koume héndilla attack no fán, mone mone óile hoibó, yián no fán, yián clear gorí dite ki zano né? Hás gorí Borma zuban, Burmese leká, Moga leká. Hínore Rohingya zubanor maze torjuma goitte beci muckil fori zagói kiyólla. Borma zubanor maze zin leké ere hodún word asé de Rohingya zubanor maze nai uddúa. Rohingya zubanor maze ar hodún word asé de Burmese or maze nai uddúa. Endilla ulda, eddur ulda forok fori zagói. Hotá yiánore torjuma gorí ainte, in Rohingya zubanor maze buzaite tin sair or, fañs or hoiyóre buza fore, ek or hotá leban. Kiyólla Burmese or word iba torjuma ere Rohingya zubanor maze nai de. Ar kissú Rohingya zubanor word asé Burmese or maze nai. Hotá buzón né? Te inore torjuma goitte gele ekkánore buzaibálla aró hokkán de asé durottu fakkare yani hoóre nizor koumore buzai diya fore. Héndilla maikile beci lage. Te yián hár bende no buzibo. Beci cúndor sual, beci cúndor kiyal gorí hotá hoiye. Añárar mastor Mahmud bái, hár ekzone hotá yián no buze. Kiyólla hoidde añárar Rohingya zubanor maze hodún word asé de, añára nizor zubanor leká zuka yar age no accíl, bout age accíl. Kintu zettót maze házi giyé goi, koumor gafilotir zoriya, koumor dase natarabir zoriya, koumor zubano házi giyé goi, koumo házi giyé goi. Ze zenor maze giyé, yiánor habu habu faiye, yiánor talim faiye, he decor e zubanor dase word ókkol añára Rohingya zubanor maze golai di. Ar he decor maze zin dase óiye, fuain hítara yián buzí dóa. Ar ekkán nizor hás Rohingya zubanor hotá asé de yián hítara no buze. Kiyólla añí nize de asé he decor báci loi félaiyi, he decor word ókkol Rohingya zubanor maze golai diyóre, añár fuain añí buzai hísabe, añí hoi de yián añár fuain buzí dóa. Hotá buzón né? Lekin añár nizor ekkán zati Rohingya zuban asé de yián, añí de asé añí félaiyi, añí nizottú añí fuain zanai. Héndilla maze kissú word de asé Rohingyar házi giyé de, Rohingya zubanor maze zedún word ókkol asé né, oinno zubanor maze nai uddúa. Lekin añárattú tuwailite muckil ki kiyólla añárar zuban házi félaiyi. Koum házi zaibo ar ho bosór óile. Rohingya zubanor koum uddúa házi zaibo goi. Rohingya koum uddúa házi zaibo goi, buijjó né? Kiyólla añára zeçé giyé héçe báci loi zai goi. Fuain héçe talim di félai. Nizor Rohingya zubanor hono talim nai. Nizor Rohingya zubanor de asé honokkán grammar thík nai. Zon in de asé añárattú oinno zubanor hás gorí Borma zubanore torjuma goitte ekkán Borma zubanor uggúa word ore buzai dite Rohingya sairkán fañsán word aní buzai diya fore. Kiyólla añára sairkán fañsán endilla oinno oinno decor de asé báci loi félai hísabe nizor zubanor ekkán word ore añára doilla bodilla zubanor maze bodoli félai. Nizor gán buzai ere arekkán aní golai diye. Tóile yiánor maze uwá hoór dhoilla. E decor maze táki dibe hoór dhoilla. Ar decor maze zai dibe hoór ar dhoilla. Lekin ze zenor maze giyé hé decor zubanor word golai diye. Asól Rohingya zena zena diye. Tóile yiánore arekbar torjoma gorí buzaite ekkán word, Bormisor uggwá word ore torjoma goitte nizottú de asé hók. Arekkán beci dhoóñr hotá óilde ki zano né bái? Októ ibá óilde Allar niyamotor októ. Internet, duniyar teknoloji, ín de asé beci age giyói. Tóile októ ibár maze zodi añára kissú hásil gorí no fari de endilla óile, wallahil azim Rohingya nosol aiyér de ín de asé házi zaibói goi. Decór bútore ín hotá rakó, baáre giyé de ín házi zaibói goi. Decór bútore 6 lak asé de. Bidecór maze añára 35 lak foijjonto asé. Tóile ín ze zennor maze giyé, hé decór báic ói zaibói goi, nizor zuban, nizor koumor ekkán elam, nizor koumor ekkán zuban asé, házi zaibói goi. Hétolla hoóidde Allar niyamotor októ ibáre Allar niyamot buli buzíyore morbe, kodor goríyore añára ki gorí hoói fari na? Añára nizor zubanor de asé ehtiyat gorí, nizor zuban, asól Rohingya zuban, añárar madori zuban ki? Arbi zuban maze ekkán hoói, añára Arbi gán loi gorí, nizor gán no hoói. Ende Ingilíc maze ekkán hoói, Ingilíc gán estemal gorí, nizor gán no hoói. Endilla maze añárar nosol aiyér de ítara asól Rohingya zuban zane de, yián añára zai félaiyi. Hétolla hoóidde añára de asé nizor decór lá buli juddo jihad goríbar fúañti fúañti ei Allar niyamotor októ ibár maze añára nizor zubanolla yó, Rohingya ibá añárar madori language asé, añára ibálla yó kucíc gorí morbe, zeno añárar zuban házi no zagói. Añárar zuban házi no mani añárar koum házi zaibói goi, Rohingya koum házi zaibói goi. Tóile añárattú bekkúnottú ehón hár mikká nozore rakíbar októ be, edda ottú añárar hók hári loidde zalem ókkole yián asé, juddo jihad gorí añárattú hókore abbar wafes loibar moksod. Ar edda ottú añárar koum de asé dec bicí ói, de asé dec zeno maze táki, hé decór báic ói zargói, de asé koum házi zargói. Koumore házaibálla, mani tuaiyore dola rakíballa, nizor Rohingya zubanore, nizor Rohingyar koumore ziyañta rakíballa kucíc gora foribó. Ar edda ottú ducmon ókkole añárare dhoilla bodhoilla nizor koumor bútore udda munafek ókkole uçíyore de asé, nizor koumor loi ducmoni gorédde. Ítarattú añárattú de asé uçíyar táa foribó, sairó mikká añárattú nozor rakí ham gorí za foribó. Tóile añárattú nizor koum thík no táile, nizor zuban thík no táile, nizor dec thík no táile, ín de asé juddo jihad hálla gorí fari, kissú sola no za. Añára zenor maze giyé, híyan maze zodi, híyan maze añára zodi settle óibolla kiyal goillé, Rohingya koum házi zaibói goi, hétolla hoóidde morbe, añárattú nozor hár mikká raká foribó, ei Allar niyamotor októ ibár maze. Ze zeddúr faro morbe, sairó mikká kiyal gorí, nizor decór ikká, nizor azadir ikká. Militari ókkol de asé beca beci moijjé ar beca beci hátiyar ókkol ítarattú faiyé, en hoiyére headline maze likké. Yián nice tuli lekké Ayeyarwady, July 12 tarík, 2022. KNPN e Myawaddy elakar Wole hoódde, Wole gari rastar uore militari uggwá sejjongore, mani militari de asé ibá temma. Temma 43 nombor temmar nice, Kaliya nombor 8 nombor sejjong uggwá de asé, Kengor party Kobra hoóde uggwá party de asé, mariyore de asé, ítarare, militari ókkolore, militari ókkolor team óite, 2 nombor team óite, ar beca beci militari ókkol mari félaiye, ar ítarattú beca beci hátiyar ókkol de asé, Kengor party ítara faiyé, en hoiyére, Kengor Kobrar party torfóttu de asé ibá hóbor zanai de, yián zoriya zana giyé en hoó. Toi yar baade ere uottú de asé, bout lamba gorí lekí de yián de asé, ere ki ki hátiyar ókkol faiyé, RPG óite bout beca beci dami dami hátiyar ókkol, beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol ítara faiyé. Inor bekkúnor nam diya añí dui lamba no zai. Beca beci hátiyar ókkol ítarattú faiyé. Temma, 44 nombor temmar nice táke de, Kaliya 8 nombor sejjong ibáre maijjé de. Te beci beci hátiyar ókkol faiyé. Te ere uottú fotó maze dekór onora. Beca beci hátiyar ókkol faiyé. Ar beci beci militari ókkol de asé mari háiye. Kiyólla militari ókkol ere gáñthi di táke de, ítara de asé ere elakar hín de asé Keng ókkol. Ítara de asé ere zaga zaga hín de asé, sine. Ondi keng goille keng goille ítara hín sine, zeddúr militari no sine, ítara sine. Ere ítara ziín onora ere giyé ki, Myawaddy maze bout báin, Rohingya báin din de ere háiye de mani beci de báin nize giyé Myawaddy maze boi bari. Ere de asé Keng ókkole iciyari kurot dilla ítara. Hono me ki asé ki nai ítara bekkún sine. Tóile militari ókkol gile de asé ere mari hái zaibo. Militari ókkole hono de ere duri no fare. Ítara gáñthi di táke na, ítara goin gori duri mare. Zone endilla maze beci militari ókkol mari háiye, yar age yó. Te aijja de asé beca beci mari háiye. Beci beci hátiyar ókkol faiyé, bara maze fotó dekór onora. Te in saile de asé, onora zin Rohingya ókkol, añárar zomir mori giyé de, gairot mori giyé de, Rohingya asé de, ítarare de asé, kissú nizor gairotore de, nizor de asé zomirore ziyañta óibolla buli hóbor inore torjuma gori diya za de bái, in hono Rohingya loi taalluk no gore, ar Rohingyar zomin Arkanor maze no in. Tar baade yó oinno oinno elakar maze de asé hátiyar dhoriyore zalem militari ókkol tolan gore de, ítara dukkór mehénnotor de asé fol ókkol in. Tóile Rohingyattú in gora sára bazi ókkol Rohingyar mosola in hal no óibo. Duniyai gorí dibo, duniyai goríbo de yían añárattú intezar gorá foribó, lekin nizottú kessú gorí gorá foribó. Añára óilde musolman, añárattú rasta ebbe saf, ebbe kiliyar. Beci hoilé de asé nizor gaa uore ói zagói, tar baade hókor uore honikka awiya no, dawot diya no. Allah de Allar nobi hoiyé de rastar uore de asé, aiyóre juddo-jihad gorá sára Rohingyar mosala yían hal no óibo, mor bái. Gom gorí buzi zogói, gom gorí báfi zogói. Allah de Allar nobi goijjé de hoiyé de torikar uore aiyóre gorá sára, lama sára Rohingyar mosala yían hal no óibo. Nizor demakore ekkána, ehón óile komse kom ahéri wokto ibár maze Allaye diyé de demak de akolore estemal goró. Estemal de unity ó, ite endilla, ite endilla no. Bekkúne ek hotár uore ai, añára bekkún musolman. Allah de Allar nobi hoiyé de goijjé de torika yían ebbe kiliyar. Rasta yíanor uore ai, dini Islamor mane ahkam hukumore fakka fakki gorí mani, yíanor uore aiyóre de asé, Allar nobi lamiyóre nizor bazi Modina maze lami ham goijjé de. Yían gorá sára bazi ókkol kessú no óibo, hal no óibo mamala yían. Tóile eddur óile onora buzi faijjó buli acá gorí, beci lamba óile de gaa uore ói zagói, ar lamba no sai. Allah de, Allar nobi hoiyé de rasta uore aiyóre, Rohingya ókkol, moidanot lami ham gorá sára, hók no hoiba, goijjé de zulumor bodola no hoiba, Arkanor zominor de asé, dócor moti félai, hín no hoiba, buijjó né?